Un poème extrait du recueil Un printemps assiégé de Atal Beramoglu, poème traduit du turc par Moez Majed aux éditions Le Merle Moqueur. Une fleur bleue. D'abord le champ fut terrassé par les obus, puis par la mitraille, il a été balayé. Après ce fut le corps à corps, puis doucement, la nuit est tombée. Seule et bleue demeurait une fleur, et plus personne n'en hume la senteur. Vers l'aube, les gémissements ont cessé, les morts côte à côte entassés, arbres arrachés, herbes brûlées, ici plus rien ne respire. Seule et bleue demeurait une fleur, et plus personne n'en hume la senteur. Les oiseaux reprirent leur chant. Le ciel était bleu ce matin encore, et le vent matinal souffle à sa guise. Comment pourrait-il connaître la mort? Seule et bleue demeurait une fleur, et plus personne n'en hume la senteur. Ma lecture du matin, un poème de Mircea Dandota traduit par Jana Box-Bergerova, qui fait partie de l'anthologie Plus de 100 frontières, publiée par les éditions Pourquoi viens-tu si tard, dans le cadre du Printemps des poètes 2023. La vague. Je venais de sortir de Tesco et je l'ai vue de l'autre côté du pont. Elle était aussi belle qu'ailleurs. Je lui ai fait signe et je l'ai appelée « Cześć, Kasiu !» Mais elle a continué son chemin. Il se peut qu'elle ne m'ait pas vue, ne m'ait pas entendu, ou ne m'ait pas compris, ou bien tout simplement il se peut que, dans la mort, on ne parle pas polonais. Un poème de Jean-Pierre Hoth, extrait du recueil sur les chemins de non-retour, publié par les éditions de Corlevour. 42. L'homme, a-t-on dit, ne serait que le songe que fait son ombre, tantôt apaisée, tantôt louvoyante. On erre ainsi qu'un rêve qui s'est matérialisé. On va à la fête foraine du train fantôme et du palais des glaces. L'on va en forêt, sous un ciel rincé par des averses venues de l'Est. Et l'on attend les grandes nuits de l'été. Car tout ce que l'on révère en fait, c'est un ciel ciselé d'étoiles filantes. Bien sûr, il y a des accents de détresse, cédés à l'impensable, et le présent est parfois comme un plancher qui cède sous les pas. On passe à la trappe de l'instant, le dehors vole en éclats, puis se recompose ainsi qu'une verroterie. Et quand la chance décroît, il faut s'en remettre à l'arc-en-ciel tombé sans bruit par-delà la clôture. Scène de la vie ordinaire de Vénus Corrigata dans Jean de l'Eau, publié dans la petite collection Poésie Gallimard. Le vieux de la soupente et l'hirondelle sont morts à 1 jour d'intervalle. Lui de solitude, elle tuée par un chat. Personne ne les appellerait. Les gens avaient d'autres soucis. Plume noire sur la neige sans virgule de détresse. Il faudra attendre avril pour retrouver le cercle de craie sur les pavés de la cour. Décrocher l'écriteau, mansarde et nid à louer. Les coups réguliers sur la façade, les nuits de grand vent, font peur à l'enfant, mais pas au chat. Un sans-cœur. Le duvet sur son museau lui vaut tant d'ennemis.
La femme, traînée jusqu'à l'étang, dormira dans l'étang. Les cercles sur l'eau n'accusent personne. Châtié pour avoir donné à boire à son basilic et laissé le maïs de l'homme à âner au soleil. Sa colère a creusé un trou dans sa poitrine, rétréci son cœur. La pierre lancée par-dessus son épaule ne soulève aucun regret. Une femme est morte. Il n'y a pas de quoi crier au loup. Un poème de Jean-Marc Lafrenière, extrait de L'Inconditionnel, aux éditions Chemin de Plume. Ne me demandez pas pourquoi j'écris, c'est demander à la rivière pourquoi elle coule. On ne peut pas nier l'existence des sources ni le passage du vent quand les feuilles tremblotent. Puisque le temps avance vers son manque, j'aspire à être lent. La vérité se perd derrière le réel. Les yeux des chats, la nuit, s'éclairent de l'intérieur. À fleur de tripes, la mort s'agite dans le ventre du jour. J'invoque un droit d'asile de l'autre côté de la mort. Sans certitude en bouche, on donne à la parole un placebo d'espoir. Je me méfie du feu qui éclaire sans brûler, de l'eau qui dort sans rêver. L'automne est une vieille pomme golden, l'hiver un vin de glace. Au printemps, tout est possible, l'été donne sa chance aux coureurs. Le vent descend de la montagne et joue contre ma joue un air d'ocarina. Le vent ébouriffe un bouquet de pensées et trinque avec les arbres. 1000 insectes s'enivrent au bois pourri d'un arbre. Un merle prie dans un buisson, un autre chante sur le toit. Les bras sont des chemins dans le pays des gestes. Qu'importe que le souffleur se trompe de réplique, c'est l'oiseau que j'écoute. Réfugié poétique, SDF du verbe, jeté parmi les mots, je traverse le monde. Refusant d'être une momie, je défais une à une les bandelettes du temps. Je taille dans les choses et fouille le terreau. Je creuse comme une brute dans la matière du monde. Un poème de Jean Diars, extrait du recueil Une si belle fin d'été, publié par Jacques Flamand. Car c'est cela, écrire. Aller chercher son émotion au plus profond, au plus vrai. Se mettre alors dans le danger de soi sous le regard de l'autre. Nu face à l'habillé qu'il faut atteindre au nu. Laisser venir l'intraduisible en pleurer de l'impossible, être envahi, y faire sens. Aller à l'autre dans le même creuset de soi, de lui, tout au-delà de l'apparence. Être seul tant qu'il ne veut, ne peut, ou que l'on ne sait pas dire. Laisser venir de soi ce que l'on sait en l'autre, de l'émotion à l'émotion, seul qui vaille, qui est si loin, qui va si près. Le reste n'est que mots et en est dérisoire. Alors écrire.